हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे स्मॉल ABCD और हम A फॉर एप्पल, B फॉर बॉल भी पढ़ेंगे विद कलर्स। तो चलो बच्चों, पहले हम आपको कलर्स के नाम बताते हैं। रेड कलर, ब्लू कलर, ब्राउन कलर, येलो कलर, ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर। चलो हम लिखते हैं स्मॉल ABCD। रेड कलर, स्मॉल ABCD पढ़ रहे हैं आज हम। स्मॉल A for apple, orange color. B for ball, orange color. B for ball, blue color. C, बच्चों बोलो C for cat। पहले हम लिखते हैं हमारा B for ball, ऑरेंज कलर। B for ball। अब हम लिखते हैं बच्चों C for cat, C for cat, green color। Small d for dog, green color। Small d for dog। अब रेड कलर E for elephant, रेड कलर E for बच्चों बोलो एलिफेंट, ऑरेंज कलर। F for fish, F for fish। चलो बच्चों हम लेते हैं येलो कलर। G for grapes, G for grapes, yellow color। Small g for grapes, yellow color। H for hat, small h for hat, red color। I for ink pot, I for ink pot। ओके बच्चों, ग्रीन कलर। G for जोकर, बोलो बच्चों J for जोकर। ठीक है बच्चों, ब्लू कलर। K for king, ये for बच्चों king। स्मॉल k, ब्लू कलर। K for king, ग्रीन कलर। L for lion, येलो कलर। स्मॉल M for mango, small m, yellow color। M for mango। चलो बच्चों ब्राउन कलर लेते हैं। ब्राउन कलर। स्मॉल n, ब्राउन कलर। स्मॉल n for नेस्ट। चलो बच्चों रिवाइज करते हैं। A B C D E F G H I J K
L. M. N. A for apple. Yellow color. B. B for ball. Pink color. C. C for cat. Green color. D. D for dog. Red color. E. E for elephant. Blue color. F. F for fish. Pink color. G. G for grapes. Orange color. H. H for hat. Yellow color. I. I for ice cream. Blue colors. J. J for joker. Green color. K. K for king. K for king. Red color. L. L for lion. Yellow color. M. M for monkey. Orange color. N. N for nest. थैंक यू बच्चों फॉर वॉचिंग. वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करना. थैंक यू. बाय बाय.